naende gotogoteba ng'ambia mono ase engencho hatueye graduation mune ya rero twachichira iga Kisii National Polytechnic naki nabeire nkoeresa especially abantu babonchari ebinto nemeradi mune yeiga ya serikali ya KMTC, TVETs, TTI ebinabye ebinto bikoleta empowerment bikoleta skills ya sabasae baito egere banyora ability yokogenda gosabwa ense pero seri chibesa chiabo kuitara sigasi chiabo chia magoko ne chigasi chiabo chogo train enchera bago konyense igoto kuimiza abantu baminto bonsi pibagusiyengi mase mwabeta na Kenya moreta bana baino ase TTI ne TVET ekiagera buno mwana gukora masomo ayega igago chake gasi moja kwa moja ebe chigasi chia electrical engineering chigasi chia plumbing chigasi chia building and construction chigasi chia beauty and design ne fashion and design ebintu ebibyonsi binebintu bitageta mangana skills biko imbawa abasae baito egera abana banyore chibesa ase society banyara gupunguza chi stress ya saba ibuli babo igonche mune embura nere agenda ya nene na kieko gora mbegete emangana ye TTI na TVET una my first priority ase constituency ya Bonchari given the opportunity uno mujumbe bwe constituency ya Bonchari we are going to ensure in the first financial year tuabekire mikakati isaine yoko beka TTI to kwerevete TTI yariyo yuko Kirwanda na hande tuagache TTI haribo nyaura ase ward ya Bomurenda egere miradi yeye enyara kolete empowerment asa abantu baitu emiradi yeye TTI na KMTC bona nabere ngokwana botambe ibinabye binto bikoleta skills buanga asaba sae baito byaleta rent abantu bakoni chinyomba gali ase institution yere bakoni ya biashara byoni gwali endagera ko supply bintu institution yeyo bakole chigasi kya magoko ase institution yeyo bwagachi ne chigasi chinde chonsi kya magoko egente kiga so ase constituency ya Bonchari egoto ku improve obogima bw'abantu instantly tetori koganya amasomo ye university namaya lakini nabo koraganya oganye employment gusasa bali baraba bangene bari creative bali gijinjira kibako ba creative egere baje kwerose lakini egasi ya mangana skills training kurwa TTI chaito ingana onya P4 graduate banya kwarenge bramba tayari wachakire ko fix kit pipe chaba antime chiabantu kugwakano if you want electrical engineer tayari wachakire ko koleka nichigwa yime chiabantu bago gwakana igo we are motivating people litukubona lile lero lya graduation ase Kisii National Polytechnic tukunaimisha awazazi wetu wote ase mwabeta moreta banafunzi baino gaiga ase TTI ase TVET ama na mangana National Polytechnic bune yetu ya Kisii egera abasae baito banyara ku equip with a lot of skills chiranyara ko bakonya soko sustainable mabwabo especially buno uchumi yaro lilie ama goruigo igora kitoko sabanga abanchali mwezi bya ase mwabeta a message yikira bayibuli mwezi egere monyare gotiria manani nganeye ye TTI amona TVET ikiagera enere nchira yuka toranyara goseli botake binyuru igotwara gosaba abantu baminto mu mokerigoro leta abana aga igaso obonge pia institution bune ne bwate ntokoro kan RPM prior running egento keriage kwa abana onye babwa the skills chaina wao chobo bundi ne binto binde nchuga iga kora practicals ya guchi certificate chiva enepo ko chikokora chi project chinse mochinde na konyora empowerment ya employment nare kubatebanga abantu baminto mwensi bigakorigereria chise michigo itiro bokega iga Kisii National Polytechnic mombie motige muchiko abantu boko leta abana aga iga na barube equip egere mo make use of your facility aba gusiba minto make use of this facility facility ye na rera to konye buno mugusi tiga chichirani cheito chiko benefit chioka kolengi abagusi abayibuli babagusi monyi gwete tu komogocha seek advice kurwa se registrar amangana ya kochora chikaria ne chikostingia chiri echiro omwana bunago chikokora masomo iga echire market straight away mochi chamotebyo mwana nga apply amangana ICT bintu binde bunebyo bintu binde mbichikostinge nchire chiri koba offered iga omwana akogenda ochaka kubutaka nande kobo musiga so moibuli igonkolengi message aba ikere very clear inchuga iga consult a message egera bayibuli mumanye omwana nga nkosikia gochora ekonyara